Diopason nung nga tawarspiribe anak do parumeta ditongan ni bagasta. Di namarlas ni roha ita na majalo pasupaso pardunga saripeo na sida siat tonga-tonga ni huriay. Alanima amang namalo nami. Dison nung nga jongjong behami akahasuhutod dohot na marahamarang giswang songoni dohot buru nami. Ala bulunin na haw parira bulunan haw marati. Nung leleng hami di persita nung halasonon nami masaon nari. Alani namalo nami. Gabi ba Marmula do inahala gabe, marmula do horas. Bay majo godang mula-mulai asa manortor hami. Mauliate mana malo nami. Nung ngariwek ko godang mula-mula do hami. Asa marjopa hami tu naliat nalolo amat taraja inang sori pada terlumubi ma tu amat tanamar tua de bata bay majo amang godang soba-sobay. Mamang, adibek ko di hami gudang sobay. Asal lia panggabean lia parhorasan di namanor torhami di tongan di bagas namion. Ijoloni jabu namar sangat namar tuon. Dapat toma amang godang liati. Molo mga liat kita pengantin doon abang ijolo. Iya.
Jadi songoni madihita. Molo namar si sisuka dan namar si pohol-poholan. Bapak nami sudah inang nami di pohol maparu may anak kembali ke tempat. Baru kami non odor mamusay mamohol geleng ta. Dah? Oke. Nama lo nami. Asa mar si sisuka johami mar si pohol-poholan. Namar keluarga namar hamarangki akka namar tinodohon. Asa didok na tua-tua silam lamang rukurukin na mangulam na toba. Danak na magodang tangadong marungut-ungut. Sudah kami akasut marlas ni roha. Dapat to majo mang goda siuk dok godang poholi. Dapat ton. Manggora ho Parsodi. Manggora ho Persulit.
Jadi songonima, ada orang setapasahat, palastor rohani parumahed doh ianak kota, tapasahat majo waktuon, asaro sombani akaparagalengotta, asa sayin na sida manortor, asa buitor dibu akaulonna. Kupasahat tayo matuhamu nakaburu namin sa luna. Nobba hula-hula nami. Jadi amang pargosi, ison ngarade bihami pamaruan di hula-hula namion. Asa baik kamu majo musik neng manoppa kami tu hula-hula namion. Baik kamu musik na nomor 2 mutusi. Dotok kamu ma.
Jadi melihat ma dia munakana nina boru nami. Hami akka hula-hulam neng mabay silas ni roha di parumen nami do anak nami. Anon waktu na musay le kami petu hamuna mabay silas ni roha tulay muna do tubisan muna. Suang-suangan do akka boru nami. Diso pinoparnopong nami sa luhut na marlas ni roha. Dinang majalo pasu-pasu pardo nga saripeyon anak do parumen nami sa nga bagason. Alani las ni roha nami. Asa hubek kami jo las rohani anak kon nami o siap puda noon, do parumay noon, bayan majo mang godang natakas tu si, bayan dapat ton. Ya, kakak Farjolo. Jadi songo ni mak. Kamu rajai hula-hula nami sa luhut na.
Ala nauktabda bilang-bilang patorok jabu-jabu. Tulang nami naposo do inang nami naposo. Marlas ni roha hita. Hami besa luhu na pamuruammu. Boru bere bebere narosiat desa dawalu. Dohok madongani hamu di bagasat tangiang. Asa sisa datangiak kita. Asa gabe rumah tangga nadengkan na rumah tangga sitiruon. Naulo mangihut, naulo pangihutak. Sogok di pudian niari. Tulang nami naposodo inang napi naposoon. Aka tulang na tulang. Molo songot dia penabui. Natuk kudung dungi roha nami palas roha ni penganten. Gok jalalas marohamuna. Sautit dohonon nami terlumubi au partoba. Hulewati habir na kita toba. Asati odi tau toba malabok pinaridian. Pinitta di ulau sadarion. Ditabay di batama di hamu katulang nami silas ni roha. Digoki doho persaulian. Doho tobe di taboru te tapi tama musik tate. Asa tada foton akatulang ta jadi parmusik. Ala rodo hami siad desa nawelu. Arong do pertoba arong perdairi. Asa tarida halak toba tarida halak dairi. Arang-arang dairi hom mamang. Baik damang. Iya. Tarik pasangan masing-masing.
tema di pungat tahun terlubu mi adu tuhatta. Terlubu mi tuhamuna saluhutna pinoparni na boru nami. Boru nami, bere nami nang ibe bere nami, lain nami akai boto nami. Maluhu bereng doa kamang baru. Belgani rohamuna namar paramani dohot namar bisani. Dibek kamuna sangat meriah ulat tahun, sangat meriah marlas ni roh ita saludi. Alai martangyang mahamya kahulah-hulam tujulan narion. Anggiat di patudu Tuhan madihamuno dalam di pasarian, hipas manang hazul maun. Asa dohono mahatani nama tua nama dok. Tusanggar men naporik di lubang nama satua. Horas mahamunan di pangaratuan, suang songonima akan ang tinggal di huta. Emma tutu. Asa titina tinova ma golak hulong resuzuma. Songoni pabenata na pabenan nami tuhamuna. Asiro hanya mata di bata salam digohi di hita pasu-pasuna. Jadi songoni memang boru. Dus marwata te tabuhui ma. Gabi-gabi. Nama lo nami. Ada orang sehuju kami kahula-hula nami. Ados roha nami doa kapar gelengon nami osaluhna. Di doa tua-tua ni tahuin na multio ni bahan itu panguhatan. Bahan ma dihami si tio-tio apea tuha sahatan. Asa sahat na uli sahat na dengan. Tusude hami pinopar-nopong nami. Tarlubomi matuak kageleng nami. Dapat to nama. Dihita naniabangan girsang Romahita alanong sahat jujo ni pargelengota dihita hita namarsanina saluhutna narosian sipangbage situnggaling nasisilalahi sabardalam mahita lumobima hula-hula nami bona ni hari nami sidabutar matukup. Bona tulang sidabutar abuyak. Tulang nami situkir. Tulang nami jawak. Songoni nang tulang nami usai sidabutar abuyak. Boru bere nang ibebere. Romahita sapardalam mahita. Bajo amangjo godang sobai asa tomu-tomu hami hula-hula nami.
kubok kami. Boraspir. Asanggia songon hatan na tua-tua sapir matutupok ibal bal mapasamotan. Pinitan ulot ta sadarion dihitakan amarhula boru. Sapir matutu tot dita saluhuk na digongkom tot dimakan adenggan. Ima tutu. Antong dihamu boru nami. Bok kamu jolo sada tuson. Mau lihat matulang. Ada orang Iya, tunggu. Sudah mana siapa potong nami saluhuk. Jawab ditupir. Siapa matulang, Sharon?
gitar musik namalo nami. Asa pasahat tabi jolo boras spirtu boru do tela nami nang soni di keluarga namang boru nami saluhut. Bame jolo kudang nahisay sana mi ay bain. Wala na marunong tutiki. Jalo kamu na boruy, jalo kamu. Malati madang di kita salupna. Diari nauli, diari na ganon. Las rohanami tulang kuna marga silalahi. Allahu berit kami hamuna pargalingon nami. Umumna di pajong-jok kamu nak kinin tugas sinaga las rohanami menangihon siad luaran. Jadi malati ma di Tuhan. Jadi marhitei di ulam muna sedarion rohami tulang muna marga silalahi mabuan boras pir. Boras ribur-ribur angget matong tujulan nyari. Lam ribur hamu torok maribur hamu na akka amang boru nami marga sinaga song-song ni dang boru. Jadi sasar hono ma sohon hatani nama tua nama dokon di ima ditadok ni bulan ni akka bau muna asa birben na poki bahul-bahul ma pasalongan. Saya pirma to di muna tujuan narion saya julu-julu juma akka dalan ni pangomuan so ni masani haboras pirna huwak kami sian marga silalai tulang sitit. Dinong sahat tamu na hupugon niya nami. Di pasat tamu do katulang imasipir nito di boraspir. Anggi matutusong nidok muna yak katulang raja nami. Pir matutupoki bahul-bahul mapas salongan. Pir matutu to di nami salhut na marga maringga. Doh sudah pinoparnya pong nami toga sinaga. Julu-julu ma dapotan pangomuan. Di pajak ko nami ang katulang na tulang salhut na akarobongan na siya simalungun. Molotong pesongoni raja nami. Dang buhay tarpasahat tami. Songodalan ni sobanami di bagas sa partikianon tong malas roha muna. Alay marpangidua mahami ang katulang doh tulang namin sila lahi. Tung pemanortor di tempat roha mi ano 2 hali marsoba tuado pa muna baru sahali ano kamuna mangulup-ulupi hami mamahol hami tong malas roha muna ang katulang. Molo tumpe di napasahat ton akadalan ni pasupasuyan no kusobahami hamu tong malas roha muna tulang namin sila lahi. Suwag songonima tulang namin na siya siya si Malungon. Doho tulang namin jawak. Doho opong namin rajay si Tukir. Songonima tulang dos ni roha namin. Buha tulang alusidamang mahami doho dinggan. Mauli ate ma amang boro. Salim mano pa mahamu di hami kasaluk na kawatodong muna. Gabi tulang. Ay nama pangiduan namin. Alas sesuai wakton. Gabi atong soni lasanok kamu ma ngaradi hami. Iya pa jupa ito nga. Alanong dos roha nami doho raja ni hula-hula nami raja markagisang. Tulang nami jawak doho tulang nami opong nami raja si Tukir. Tarlubuma hula-hula nami raja silalahi. Asa marsopa hami di bagasa serep ni roha doho uduk ni pikiran. Bayam ma di hami amang godang sobay.
rohanami, las rohani daging nami, las manang rohani to dinami saluh na yak katulang. Buhat tulang, tuha sahat adu situ tu ima tapangido te tulang. Jalanungga di Paul hami saluh na. Didok na tua-tua, ditahuin na mual tio, di bayi mahu panguhatan, bayi mahami si tio-tio, las apel ma tuha sahatan.